Tat kanmei September 1 kalan 2 zaeng khou Imphal West District bang khou naimei Koutruk Kadangban akhatni Senjam Chirang nam khou Kukimei militant kaguay rui drone sinswna bomb kap kamei khou tei rui katingkum tam 11mei ntumei thei kanmei khatni meic gaanv 12 daw kabiu kamei tang Manipur State akhatni India Government rui sinthaumei taanv duan le kariang naina Imphal kabam asa khou kilometer tachat khou ruina ruh lungc khou naina bammei ramkan guay khou anti drone system lou kan the twmei cham nai bam sini Kukimei rui drone sinsw lana Imphal nzang ramkan khou tabui nai bam cho twmei lulung phujinmei taanv hei nthak makna tat keyna bam e. Dawlanei zingmang khwang 10 kaimei ganv khou Koutruk Kadangban akhatni Senjam Chirang dang nkuaymei bam khou Kukimei tuang drone padeih panguh sam kanmei nai kan the. Zingmang khwang 11 zaeng khou Kukimei rui ithai biak thangc tamei kap kamei khwan ni chu dat kan e. Kukimei rui drone sinna bomb kap kamei tei thing khang twmei luan khou CRPF khou centre thu rui drone kap kei ngammei tamei tiipat kan the twna ni sa e. CK Global Blog rui chupei cham theilayna Manipur ntaimei kaguay rui Manipur khou rui Assam Rifle laganv tho twna saguang kamei tei 9 Assam Rifle akhatni 22 Assam Rifle laganv lana CRPF lou dat khang CRPF tuang team Manipur guang tang kan the twna sa e. CRPF team khou tei drone kap kei ngammei tuang tamei ni tiilou kan tuang e twna sa e. Jiribam Police Station bang khou naimei Ningthel Khunou kailuangc khou gandai akhat ta Kuki militant rui swluailou kan the. Thei kanmeipu tei zip bam khou Kuki militant guay rui gut lana tamei rui kapi khou kapluailou kan tuang e. Thei kanmeipu tei Y Khulendro kaw e, katingkum 63 tang kanmei e. Mi tuang thouduak pat kanmei tang ntaimei bansinsinmei nunc guay rui ni Kukimei tuang phayluan sui dana kaneimei biak khou tamei kapna dat kan tuang e. Tamei kap kamei khou tei Kukimei gaanv padeih thei kan the, ntaimei akhat ni thei kan e. Kukimei nunc tuang tamei padeih tei ntaimei nunc kaguay rui laa kan the twna ni sa e. Manipur khou ntaw pat bammei ri hei rui kalam swna Chief Minister N Biren Singh rui September 5 nei tei cabinet meeting kaw kanmei khou tei MLA guay kasing guang tang kan mak khe. MLA kasing tangna guang makpui zaeng rui meeting tei tat kei kan mak khe twna sa e. Tiki asei September 7 tingzin khwang 5 kaimei ganv khou meeting kaw dat lana MLA guay khou che tiilou kan tuang e. Tiki MLA kasing tangna guang kan mak khe. Ruling khou bammei khatni opposition khou bammei MLA padeih panguh hei state baih thangc tat kanmei tuang cham ni chu e. MLA nunc tei kaniw tuang taanv chinmei nai tina tat kan tuang ni rap mak ge thei Chief Minister rui kawmei meeting tei kazauh chihna tat kan tuang cho twmei than thiakmei tuang cham thu ntaw phauh mak ge twna ni sa e. Asei tat kei nimei meeting khou ni MLA kasing tangna guang ni tuang rap mak ge twna ruling party khou kazanc sa ni makmei MLA nunc asei rui sa kanmei ni nai e. Tat kanmei September 5 lungc khou Ruangdai Kambiron Nungba area khou National Highway 37 kasiam khou rui kabiu kanmei nunc kaguay khang compensation tii makpui zaeng rui National Highway 37 economic blockade kaw kanmei tei Manipur tuang kandih luan sipui zaeng rui asei rui temporary swna economic blockade laalou dat kan the twna sa e. Guang punimei September 9 nung SDO le pari ra khang twna nunamei phungc guanglou kan tuang e twna ni sa e. Manipur nzang kandih khou ntaw Kuki militant rui drone sinswna rih kei kanmei khou tei Manipur nzang khou drone sam guangmei ta pingmei rauhmei naina bammei ganv khou Arambai Tenggol Unit 2 tuang control room khou rui tithay pat kanmei kiu thu, Arambai Tenggol Unit 2 rui sin bammei bam khou thowkumhmei rui drone sinswna drone sam bammei nai thei mi khou tei sisuaimei pat pwkhou kara karana rui responsible la nina re akhatni drone sam ni tuang nai thei Arambai Unit 2 tuang information centre khou tithay guanglou khang ni sa kan e. Cham nganlou the. CK Global Blog zaucna na bammei guayna ta thuanc ku e. Mi tuang channel ti subscribe swlana kakum kaganv tuang chammei guayna kingchamlou khang tithay e. Thowkumhmei rui CK Global Blog khou cham tipatlou nimei tuang nai thei WhatsApp number 7629019486 khatni thei 7005127334 khou tithay guanglou nuh e.